Extraño a Luis todavía. Tengo miedo. A veces mucho miedo. A pesar de los consuelos del doctor, que me dice que todo está encaminado y que pronto me iré. Me cuesta estar en este lugar. Hablan otro idioma. Gritan, discuten. Pelea. Ayer mismo Laura, que es gorda, se viste de colores, fue traída por dos guardias y la pusieron en el cuarto fuerte. La rutina me asfixia. Por eso trato de dormir todo el día. Dormir es como una muerte pequeña. Cada día. Todos los días. Algunas noches siento lejano, pero nítido, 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 el jadeo de dos que se refugian buscando el amor. Entonces pienso otra vez en Luis, en lo que fuimos y en lo que no fuimos. Apenas el sol, efímero y un movimiento inusual, logró hoy embellecer el gris cotidiano. Où le premier croyais-tu, t'avais tout appris. J'ai oublié aussi les nuits de cet été. Où tu ne savais plus pourquoi tu vivais. Vamos a medir, chiquilina. ¿Tiene qué? El... Ahí no pasa nada. Aquí es una medida. Es un espacio. Preciso ayuda. Yo te ayudo. ¿Arriba? Oh. El rojo con el blanco y tenemos un rosado. El cemento se llenó de color y de corazones. Pero solo fue eso. Después, paredes. Paredes, siempre paredes que me agobian, me lastiman. Me imagino la historia de cada una y me encuentro en ellas. Carmen fue abandonada por su madre. Y en su desorden quiere estar sin importarle lo que el mundo parece exigirle.
chavo pasea su gato con una correa y no se desprende de él. Miriam acumula basura y es toda su riqueza. Se ennovia y muere cada día de amor, de soledades. Claudia tiene 100 cicatrices en su cuerpo, en su alma, y se corta cada vez que asoma su sombra. Natalia pasea su decadente belleza y ambigüedad y luego me suma sus recuerdos. Todos los días tiene, ¿cómo es? Tiene problemas con ella misma, no tiene ganas de vivir. Se quiere ir con su mamá, pero no solo es sino la vida. Todavía sigue, ¿verdad? Sí, ella tiene que darle para adelante, que tiene cosas nuevas por vivir. Soportar todo esto. Siento que me acostumbro y no quiero. Tan solo sé que se termina alguna vez, pero desconozco los límites de mi encierro, de mi propio espacio. He olvidado lo que seré. Me duele Luis y la distancia de sus sueños. Me duele cómo arrebató su futuro en manos de la ambición y en los brazos de esa mujer. Me duele su desconsuelo, su mueca de dolor, el día que le pegué el balazo. No, ni es cielo ni es azul. Ni es cierto tu candor, ni al fin tu juventud. Tú compras el carmín y el pote de rubor que tiembla en tus mejillas y ojeras con verdín para llenar de amor tu máscara de arcilla. Sabrás cómo te amé un día al despertar sin fe ni maquillaje, ya lista para el viaje que desciende hasta el color final. Mentiras que son mentiras, tu virtud, tu amor y tu bondad, y al fin.